Já, þá held ég sé nú óhætt að segja að við förum í eitthvað allt annað því karlmenn eru með alveg eins laskaða sjálfsmynd og konur þótt menn telji annað og hjá þeim eru fordómar gagnvart því að tala um og vinna með tilfinningar sínar. Þetta segir Heimir Snorrason sálfræðingur sem segir tíma til komin að endur skilgreina karlmennskuna. Hvað á við með því? Baldvin Þór Bergsson ætlar einmitt að spyrja hann að því. Velkomin Heimir. Takk. Þú stýrir námskeiði hjá kvíðameðferðarstöðinni sem að ber yfirskriftina styrkur og sátt sem er bara fyrir karlmenn. Út á hvað gengur þetta námskeið? Þetta er sjálfstyrkingarnámskeið sem er sér hannað fyrir karlmenn. Við erum búin að reka náða sjálfstyrkingarnámskeið á kvíðameðferðarstöðinni í einn 8 ár og það kom snemmi ljós að það var gríðarlega kynjaskekkjaðar. Það er að segja að þáttaka karlmanna var einungis í kringum 10% og það er ekkert í fræðunum sem bendir til þess að karlar séu almennt með betri og sterkari sjálfsmynd en konur. Þannig að við svona fórum að grafa svolítið fyrir um þetta, ég og Ásmundur Gunnarsson, sálfræðingur, og ákvæðum því að svona kynja skipta, það er að segja að vera bara með námskeið sér hana fyrir karla. Og það sýndi sig strax að það var markað fyrir það vegna þess að þau námskeið fylgdust mjög hratt. Og við höfum verið að keyra þetta núna í 2 skipti og það þriðið er að fara að byrja núna bara á næstunni. Og hvað er það sem að rauninni fer fram á svona námskeið? Hvað er það að fjalla? Sko, við erum skert sjálfsmynd almennt, er ekki klínist hugtak. Ég er semst sálfræðingur og hérna vinn þá oftast með hérna ýmis konar frávik sem eru svona, myndum kallað svona klínist marktæk eða einhvers konar klínisk viðmið. Þetta er svona, skert sjálfsmynd er sambland af langtíma depurð, kvíða og svona vansæld. En lykilatriði í þessu er raunni það sem myndum kallað þá neikvæðar grunnhugmyndir sem einstaklingurinn hefur sjálfan sig. Og það er þá bara grunnhugmyndir eins og ég er ekki nógu góður, ég er vitlaus, ég er ljótur, ég er frekur eða eitthvað slíkt. Og þessar grunnhugmyndir ráða því svolítið hvernig við beitum okkur í daglegu lífi, hvernig við högum okkur. Eða ég verð ekki nógu góður í þessu viðtali, það er viðtali verður rasnarlegt. Já. Við vorum að tala um að hérna rétt á þannig að það að vera stressaður, að bara það er viðurkennalismis núna, já, að vera stressaður við það að mæta í sjónarsviðtali, það var eitthvað sem að sumundu líta svo á að maður ætti ekkert að gera það. Já, nú get ég kannski, ég veit ekki hvernig ég lít út í sjónvarpsskjánum, en ég er öskrandi innra með mér, ég þurft að hlaupa inn á klósettið með hérna, umfjöllunum ferðamálum hliðina. Og ég myndi segja svona, við mælum oft kvíða þannig að við sendum þá 10 sem er mesti kvíði sem við erum upplifað. Ég myndi segja, ég hef verið svona, og sé núna ég kannski 6, 7, 8 í kvíða með þetta. Já, já. En bara þetta, koma fram og viðurkenna það sem sagt opinberlega fyrir, og kannski fyrir sjálfum sig líka, já, maður sé ekki fullkomin, er það stór hluti af því að svona laga þessa skertu sjálfsmynd? Já, ég myndi segja það, sko, vegna þess að það hefur verið kannski erfiðari fyrir karlmenn í okkar samfélagi að tjá sig um tilfinningar sínar og um sína vankanta, um sína vanlíðan, um sína sorgir. Þetta hefur verið kannski svona stereotypist séð gegnum tíðina frekar þá færi kvenna að tjá sig um þessi mál og meðan karlar hafa svona þurft að halda svona einhverju töffara yfirbragði og kallaði kellingar ef að fara að tjá sig um þessi tilfinningarlegu málefni. Og hérna, já, þannig ég held að þetta hafi svona já, þróast þannig svolítið með tímanum. Já. Hvað með aldursskiptningu, hefur það eitthvað á tilfinningunni að það séu frekar eldri karlmenn en yngri sem að þjáðist eða er þetta einhvern veginn dreift jafnt? Mér sýnist að hópurinn sem er að sækja til okkar er mest á milli 30 og 40s, en ég get hins vegar ímyndað mér að yngri karlmenn séu tilbúnaði til að tjá sig um tilfinningar sína í dag heldur en eldri karlmenn, þar sé að þeir sem eru yfir svona miðjum aldri, svo að segja, en það eru líka einstaklingar sem eru þá sem eru aldir upp í samfélagi sem að mun kynskiptara heldur en það sem við búum við í dag. Þú hefur sagt að hugsanlega sé einhver skýring að sem sagt að karlmenn séu eiginlega ósáttir við að vera að missa völd. Er það hluti af því að bara það jafnrétti kynna séu aukast að þá sé sjálfsmynd ákveðins hóps að hún skerðist? Já, þetta er ágætt samantekt hjá þér. Ég hérna ekki orðað þetta svona vel sjálfur. Í rauninni þá þetta er nú eiginlega orður ég held ég haft upp á viðtala við þig. Já,
gott viðtal. Það var eitthvað sem vann þetta viðtal mjög vel. En sko, við höfum búið við mjög svona stranga kynjaskiptingu í síðsliðin 200.000 ár, svo að segja, sko, síðan homo sapiens sapiens var til sem undir tegund. Og bara á síðustu 40 árum hefur orðið svo ótrúleg bylting í því hvernig kynin eiga samskipti og hvernig svona hvernig kynjar hlutverkin hafa riðlast. Og það eru mjög margir karlmenn sem allavega svona samkvæmt minnireynslu sem upplifa sér ógnað í þessu andrúmslofti. Og ég lýst þess einhver staðar sko eins og við varum íþróttalið Manchester United og við erum búin að vera vanir því síðust 200.000 árin að vera alltaf 5-0 lifir og við erum bara orðin svolítið værikærir og við erum bara að hafa þetta svona og svo allt í einu byrjar litla lið að sækja og er komið sko 5-4 og hérna þeir eru ekki að það búin að ná okkur. Mm. En við svona stöndum svolítið, við erum örfinglegir, við vitum ekki alveg hvað við erum að gera. Rétt að lokum, verðurðu var við gagnrýni á þessa umræði þar að þú setur ekki að málsa þessu? Já, ég hef orðið verið það og sérstaklega bara svona mín persónlega reynsla bara að ræða þetta við mína vinni og svona í mínu nánasta ring, sko, þá vill oft vera þannig að konurnar taka upp umræðina. Það að segja svona, kallarnir oft bara svona tiltölulega sammála og kinka svona bara kolli og meðan konurnar vilja diskutera þetta svona út frá jafnrétti kynjana. En í mínum huga þá snýst þetta alls ekki um neins konar spurningum um hvort að feminismi sé góður eða slæmur. Þetta snýst bara það að karlar hafi meiri tækifæri til þess að tjá sig um sína tilfinningar. Án þess að það sé speglað í réttindum kvenna eða eitthvað slíkt. Þetta eru bara okkar réttindi. Mm. Bara eins og hvað annars. Látum við vera lokaorðin þar áminning. Takk fyrir komuna í Kastljós. Takk innlega.